Bienvenidos a un nuevo video del canal de Juan sin Juan. Y la pregunta es, ¿se puede trabajar en Alemania sin hablar alemán? Quédate que el día de hoy te cuento mi experiencia. Empiezo contándote cómo fue mi primer trabajo. Aclaro que tuve 5 en total, llevo 3 años viviendo acá. Bueno, mi primer trabajo fue en un restaurante español. Todos hablaban ahí español, gracias a Dios, y me pusieron en la barra. Lo único que tenía que hacer eran bebidas y vino, gaseosa y esas cosas, no mucho. Tuve mi primer contacto con la gente cuando decidí empezar a llevar las bebidas. Más que nada por cuestiones de que quería aprender, entonces dije, bueno, si no salgo, no puedo aprender. Salí y las personas me preguntaban cosas, no sé, sobre la bebida, por ejemplo. Entonces, obviamente uno entra en pánico, pero mi primera respuesta era súper aprendida. Disculpe, no hablo alemán. Mi colega viene pronto. Eso era lo que yo sabía decir en ese entonces. Y bueno, así fue como fui escuchando a la gente y todos los días aprendiendo una nueva palabra. Después de eso, tenía otro trabajo que era limpiando casas, junto con una aplicación que se llama Helpling. Se llama todavía existe. La verdad que era muy buena porque prácticamente las casas que iba a limpiar estaban limpias, entonces lo único que era, no sé, pasar un trapito, no sé. Tengo que decir que en Argentina fue un trabajo que hice y la verdad que nada que ver comparado acá con allá, y también es algo fácil y que te deja un buen dinero. Si te interesa la información sobre esta aplicación Helpling, te vamos a dejar el link acá abajo, y ya que estás por acá abajo, de paso suscríbete y dale me gusta a este video, compartirlo con las personas que quieran venir a Alemania a trabajar y decirles que no es difícil encontrar trabajo. Y continúo. Bueno, no te piden muchos requisitos, la verdad que fue súper fácil entrar, obviamente tenés que estar legal, y con respecto al idioma, mucha gente habla en inglés y si no, literal, me encontré con gente hablando español. Eso fue lo más top. Así que no se preocupen por el idioma. Obviamente si no sabes inglés, ya está, te dirán a las señas qué es lo que quieren que hagas y listo. Pero es súper fácil y por lo menos para tener una entrada te viene de 10. Bueno, en tercer lugar, conseguí trabajo llevando el currículum a, por ejemplo, restaurantes o cafeterías. Mi tercer trabajo fue en una cafetería. Lo único malo que me pasó ahí fue que tuve una compañera con poca paciencia y decidí dejar ese trabajo porque justamente la pasaba muy mal. Pero la dueña de la cafetería era italiana y fue muy agradable conmigo. Entonces, por ese lado, si estás dispuesto a tener compañeros con poca paciencia, adelante con cafeterías, que te va a venir de 10 ese trabajo, y buscan mucha gente, sobre todo en el invierno. Es como el boom, porque todas las personas salen a las cafeterías y no se quedan en sus casas, entonces es cuando más trabajo hay. Así que apúntate a una cafetería en invierno. Cuarto trabajo, y que me motivó a buscar el quinto. Bueno, en este trabajo fue un día random, iba a llevar un currículum a otro lugar. Resulta que me tomé el colectivo equivocado y me fui para el otro lado. Entonces, cuando me di cuenta que no estaba en el lugar correcto, decido bajarme. Me fijo que estaba cerca de un restaurante y dije, ya está, le llevo el currículum.
Cuando le llegó el currículum me dijeron, bueno, te vamos a llamar para la semana que viene. De hecho, trabajé 3 días ahí, pero fue súper loco porque ese trabajo también fue como, te saco de un apuro prácticamente. Y nada, trabajé ahí, me relacioné con gente alemana y dije, no, ya está, tengo que sí o sí buscar un trabajo fijo, que esté prácticamente para siempre. Así que nada, dejo de trabajar en ese lugar y viendo un video de TikTok, chicos, tengo que decirles, vi que una chica había encontrado trabajo enviando correos a hoteles. Y este fue el que más me favoreció. Envié un correo a varios hoteles y resultó ser que me respondieron de uno y me dijeron, te vamos a llamar para hacerte una entrevista. Cuando vine, en mi currículum yo había puesto que hablaba un poco de alemán, pero ese poco para mí era Hallo, Entschuldigung, Tschüss y ya está. Cuando llego a la entrevista me empezaron a hablar en alemán y yo dije como, disculpa, no te entiendo. Y dije, bueno, ¿podemos hablar en inglés? Y me dijo que sí, mi jefe. Y nada, apostó en mí. Y eso también me motivó a querer aprender más. Así que actualmente estoy trabajando en un hotel en el que he aprendido un montón, mis compañeros me han tenido mucha paciencia y sobre todo es un buen ingreso y lo que te aconsejo también es que puedas encontrar trabajo con personas y con empresas alemanas. Así que nada, espero que te haya servido de algo este video. No tengan miedo en buscar trabajo. El idioma no es una barrera, hay mucho trabajo, hay muchas empresas buscándote, así que hace tu currículum y envía correos, salí a las calles porque vas a conseguir ese trabajo. Así que nada, amigos, nos vemos en el próximo video. Dale me gusta.